Si Utuh tulak meisi galon yang habis di rumah. Muhanya masam kehabisan banyu minum imbah makan sambal padas perawit sepadas omongan tetangga. Nah, baemuk si Utuhnya, mengapa jaku baemuk? Anu ya, talihat janda tadi lalu. Nah, sampai di rumah tukang galon dihiaunya, "Assalamualaikum," ya. "Assalamualaikum." Nah, kada jua datang cungul-cungul, kada jua timbul-timbul tuan rumahnya di mana nih. Ha, bamamai si Utuh melihat jam, kada jua. Calanguk-calanguk kiri kanan melihat adakah urang ja, adakah urang. Nah, intai maintai, asa handak ambil ha galon nih, didi ja urangnya, jar si Utuh. Ah, bulik jar, daripada bedosa masuk neraka, ah, timbai jahanam mati. Jalan alternatif adalah kita mengambil air keran di musola, dibukanya lawang musola, dibungkalnya kaya perampok maling yang handak memaling hayam. Rupanya dibukanya. Saking bamamainya si Utuh tadi dibukanya. Ha, ada tukang nah, bang, tukang, jar. Bapura ai inya kada melihat si Utuh tadi mamaling banyu musola, cagar minum jar. Nah, ha, ini pang satu-satunya lagi yang senjata ampuh yang kada bayar, yang gratis jar, maling banyu di musola nih. Kada ja bedosa jar kawan. Rupanya pang, nah, diambilnya, dimasukkannya ke dalam galon hagan bemasak di rumah. Sabab penjual galonnya tadi kada ida, handak maling bedosa, mending kita maling banyu musola, ada jua pahala yang membuatnya nih besedekah baimpak nih. Dicucurkan masuk ke dalam curug, tangkaya mengalirnya kehidupan itu ya, beginilah panuhnya. Ya, sapanuh-panuhnya ternyata si Utuh nih kada mau panuh, bebungulan jua si ket urangnya, tatambukan banyu keran yang kada nyaman itu handak jua dimasaki. Daripada maulah jarnya 80 juta jar bejual kadida duitnya, mending kita kaini caranya jar, jalannya tiap hari kada ja bebayar jar. Jadi jua dimasak tahu dengan air keran musola tadi yang dimaling tadi, dimasak.